اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана иссалгӀа дарс ю, дӀаяханчу дарсангахь ламаз эцаран бехкамаш бийцира вай, тахана Дала мукъалахь ламаз карадоккхуш долу бахьанаш дуьйцур ду вай. فصل, дакъа ду, في نواقض الوضوء, ламаз карадоккхуш долу бахьанаш дуьйцуш. نواقض الوضوء, ламаз карадоккхуш долу бахьанаш, أربعة أشياء, диъ хӀума ду-кх. نواقض бохуш лууш дерг أسباب ду-кх, диъ бахьана ду-кх. الأول, хьалхарниг, الخارج من أحد سبيلين, тӀаккха адамийн шина бехке метте арайолуш йолу муьлхха хӀума ю, من قبل, хьалхара бехке меттиг хуьлийла иза, أو دبر, я тӀехьара бехке меттиг хуьлийла иза, ريح, мох хуьлийла иза, أو غيره, я мох боцуш муьлхха кхин хӀума хуьлийла иза, إلا المني, мани йоцург. Мани араярца ламаз кара ца довлу, делахь а лийчар тӀедогӀу, лийчар тӀедогӀуш цунна. الثاني, шозлагӀниг, زوال العقل, хьекъал чуьравалар ду, بالنوم, наб кхетарца хуьлийла иза, أو غيره, я наб кхетта а воцуш муьлхха кхечу хӀуманца хьекъал чуьравалар хуьлийла иза. إلا نوم قاعد ممكن مقعدته من الأرض. ТӀаккха охьахиъна а волуш наб еш воцург. Ай, охьахиъна а волуш наб еш верг вуй, тӀаккха шен онда меттиг лаьцна а волуш латтах. Цуьнан ламаз карадер дац. الثالث, кхозлагӀниг, التقاء البشرتين, ши чкъор вовшахкхетар ду, رجل, стеган а, وامرأة, зудчунна а, كبيرين, шаьш доккха а долуш, أجنبيين, шаьш хийра а долуш долу, من غير حائل, шаьш юкъахь пардо а доцуш, уьш вовшахкхетахь а, цаьршинна ламаз карадер ду. الرابع, доьалгӀаниг, مس قبل الآدمي, тӀаккха адамийн хьалхара бехке меттигах Ӏоттавалар ду, цунах Ӏоттавелча ламаз карадер ду, أو حلقة دبره, я тӀехьара нажас арайолуш меттиган гондах хьакхавалар ду, цунах Ӏоттавелча ламаз карадер ду. Муха Ӏоттавала везаш ву аьлча, ببطن الراحة, куьйган кера юкъаца, أو بطون الأصابع, я пӀелгаш, пӀелган гайш дуй, цаьрца Ӏоттавалар ду-кх. Иштта Ӏоттавелча ламаз карадер ду. ТӀаккха вайца ешначуьнгахь кӀезиг кхета хьовсур ду вай. Дуьххьарлерниг, الخارج من أحد سبيلين элира кхо, адамийн бехке меттиг, шинне бехке меттиг араяьлла хӀума юй, башха яц, хьалха шу хуьлийла иза, я тӀехьа шу хуьлийла иза, араяьлла муьлхха хӀума юй, доккха гӀуллакх хуьлийла иза, я жима гӀуллакх хуьлийла иза, башха яц. Нажас хуьлийла цига араяьлларг, я нажас йоцуш хӀума хуьлийла иза, масалан, тӀулг хуьлийла иза, я нӀаьна хуьлийла иза, башха яц, муьлхха хӀума юй, оцу шинна юкъа араялахь, ламаз карадер ду. ТӀаккха إلا المني, мани йоцург элира кхо. Амма мани, вай дӀадаханчу дарсангахь йийцира мани хӀун ю. Амма мани араяьлча, еккъа мани араялахь, ламаз карадер дац, делахь лийчар тӀедожур ду. ТӀаккха шозлагӀниг, زوال العقل элира кхо, хьекъал чуьравалар ду аьлла. بالنوم, наб кхетта хуьлийла иза, тӀаккха муьлхха кхечу кепара, я хьекъал дӀадаларца, я цхьа могуш воцуш хиларца, хьекъал чуьраваьлла хуьлийла иза, я цхьа без сознания ваьлча, я обморок ваьлча, башха яц, муьлхха кепара хьекъал чуьраваьлла охьавоьжча, тӀаккха цуьнан ламаз карадолуш ду. ХӀунда аьлча наб кхетта волчу стага дерриге дегӀ маллуш ду, цуьнан шен къаьсттина тӀехьара некъе хӀума шен дола долуш вац иза, наб кхетта волун дела. Цундела цига муьлхха хӀума араяла йиш йолун дела, мох, масалан, цига арабала йиш йолун дела, тӀаккха цуьнан ламаз карадер лоруш ду-кх. Цуьнан наб кхетар аьлла карадолуш дац, делахь цига араяла тарлуш ду-кх аьлла. Мох, масалан, цига арабала тарлуш бу аьлла лоруш ду иза ламаз карадер. Цундела ишттачунна, тӀаккха хьекъал чуьраваьллачун бохург ду, наб кхетта хуьлийла иза, башха яц. Ишттачунна ламаз карадолуш ду. ТӀаккха кхойкхур ваха цо, охьахиъна а волуш, охьахаарца ша онда меттиг тӀе охьахиъна ву иза, шен кӀелара меттиг, ша охьахиъна меттиг кӀеда яц, онда ю, оцу метте охьахиъна волуш стаг вуй, иштта охьахиъна наб еш волу стага ламаз карадер дац. ТӀаккха الثالث, кхозлагӀниг, التقاء بشرتيه, ши чкъор вовшахкхетар ду-кх. Стага а, зудчо а ши чкъор вовшахкхетар ду. ТӀаккха и хӀун стаг, хӀун зуда ду аьлча, и зуда оцу стаго яла мегаш, и зуда оцу стаге яха мегаш долу хийра стаг а, хийра зуда ду-кх и шиъ, гергара боцуш. ТӀаккха уьш вовшах охьабелчи, церан ламаз караде ду. ТӀаккха майра а, зуда а башхалла дац, кху юкъа догӀу. Майра а кху юкъа вогӀу, зуда а кху юкъа догӀу. И шиъ вовшах охьаделчи, ламаз караде ду цаьршинна. Нагахь санна юкъахь пардо доцуш и шиъ охьаделлехь. Йо, тӀаккха шайх охьатоьлча ламаз кара ца долуш болу зударий тӀехьа хьабала бу вай. Уьш нана, йиша, тӀаккха йоӀ, ненайиша, дейиша, иштта кхидӀа. ТӀаккха الرابع, доьалгӀазниг, مس قبل الآدمي أو حلقة دبره элира кхо. Адамийн хьалхара бехке меттигах охьатоьлла хуьлийла иза, я адамийн тӀехьара нажас арайолуш йолу меттигах охьатоьлла хуьлийла иза. Цига охьатоьлча, ламаз караде ду. И муха охьатоьлла ду аьлча, куьйган кера юкъа ю, оцуьнца охьатоьлла хуьлийла иза, я пӀелгийн гайшца охьатоьлла хуьлийла иза. Башхалла яц, иштта охьатоьллехь, цуьнан ламаз караде ду. Амма вай куьйга букъ буй, куьйга тӀохала юй, цуьнца охьатоьлча ламаз караде дац. ТӀаккха кера юкъанца башхалла яц, хьо нехан бехке меттигах охьатоьлла хуьлийла иза, я хьайн бехке меттиг юй, хьайн Ӏаврат дуй, цунах охьатоьлла хуьлийла иза, башхалла яц, ламаз караде ду. Нехан чу охьатоьлчи караде ду, хьайн бехке меттигах охьатоьлчи караде ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо. والحمد لله رب العالمين.